Bik Madon lagi buntu, eh. Hah? Buntu? Ado-ado Bik Madon ni. Ngapo budak itu tau, eh, kalu aku lagi buntu? Dah lah. Ha, Madon lagi bokek, eh? Bokek? Kasihan nian Madon. Kalu katek duit, jangan ditonjok ini anak. Ha, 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 ha. Nah, sudem. Ngapo wong pacak tau galo kalu aku lagi buntu? Pasti si Apek ini. Dak tu si Ibal yang nyebar ceritonyo. Woi, pasti kamu, eh, nyebari wong kampung ini kalu aku lagi buntu. Teko-teko budak kecik ngatoi aku. Basing be kau ni nuduh kami. Kau tu jingok kantong celano kau. Mangkonyo, Wak, make celano tu bener-bener biar dak dikatoi wong buntu. Bujang buntu.